Ошо көндәрҙә район үҙәк китапханаһында ҡыҙыҡлы осрашыу уҙғарылды. Был мәртәбәле сарала Ейәнсура һәм Күгәрсен райондары театрҙары тормошонда ҡайнап йәшәгән режиссерҙар, үҙешмәкәр актерҙар, яҙыусылар, йәмәғәт эшмәкәрҙәре үҙ-ара фекер алыштылар. Осрашыу барышында һәр кем үҙ тойғоларын, күңелендә булған хисен, уйҙарын коллегаларына еткерҙе. Мәҫәлән, Ейәнсура ҡунағы, йәш режиссер Радмир Дәүләтбәков театр тормошонда революция тыуҙырыуҙы хуп күрә. Боронғо тапалған юлдар менән ҡалыплы спектаклдәр ҡуйыуҙан ситләшеү режиссерға яңы үрҙәр аса, тине ул. Мин эшләгән дәүерҙә мин һәр ваҡыт эшләнем революция. Революция эшләнем в том плане, мин эшләнем камерный спектакльдәр, эшләнем моноспектакльдәр, эшләнем төрлө ысулдар ҡулландым, ҡулланып ҡараным инде. Мин үҙем дә ныҡ теге уйға батып, төндәрен йоҡламай, метафоралар, символик шундай әйберҙәр уйлап спектакльдә ҡуйҙым инде. Но мин әле мына модернизация эшләнгән библиотекала йөрөйөм, заман үҙгәрә шулай бит. Шуға күрә беҙҙең хәҙер спектакльдәр шундай итеп ҡоролған, һаман да беҙ топорлайбыҙ. Мынан да тупылдала, мында тупылда, мында тупылда, мында тупылда. Уже теге уже пройденный этап. Әлбиттә, артхаус йәки икенсе ҡараштан яҙылған пьесаларҙы, шул иҫәптән ҡуйылған спектаклдәрҙе халыҡ ҡуш күңел менән ҡабул итмәҫкә лә мөмкин. Яңы замана яңы кешеләр тыуҙыра. Уларҙың эске донъяһын үҙебеҙ йәш быуын хаҡында оло быуын вәкилдәре аңлап етмәй. Ошо ике арауыҡтағы упҡын мәңге йәшәй төҫлө. Буш һауыт бер ҡасан да буш булырға тейеш түгел. Уны нимә менән булһа ла тултырырға кәрәк тигән девиз менән йәшәгәндә тормошта үҙгәрештәр булыры икеле. Ҙурыраҡ театрҙа эшләргә кәрәктер, һеҙҙең урынығыҙ шундалыр тип уйлайым мин. Саҡырҙылар мине, йәшермәйем. Бәлки шулайҙыр, сөнки бына үҙегеҙ уйлап ҡарағыҙ, бына беҙҙең театрға йөрөгән ябай халыҡ, улар үҙҙәренең төп эштәренән тыш ваҡыт табып киләләр. Үҙҙәренсә сәхнәгә булған һөйөү, театрға булған һөйөү. Шуға бик үк ҡатыҡ бәрелмәгеҙ тип әйтмәксемен. Театр тормошона беренсегә аяҡ баҫҡан үҙешмәкәр актерҙар үҙҙәре менән булған ҡыҙыҡлы хәлдәрен һөйләп, осрашыуға күңелле минуттар өҫтәне. Риф ағай һөйләгән бер хәл менән һеҙҙе лә таныштырып китәйек. Ә менә театрҙы әйткәндә, менә мин ғашиҡ булып ҡалсам, бер унлап йыл элек, наверное, беҙ Рим менән килгәйнек, ҡустым мин, минең баянсы, белә, бөтәгеҙ ҙә беләһегеҙ. Ошонда Мората кис инер төштө, ҡыш. Сығып килһәк, РДК нейенән, фойеһынан сығып килһәк, ашығабыҙ ҡайтырға, Рим Волга менән килгәйне, минең машина үлә ул ваҡытта юҡ ине әле. Шунан һуң сыҡһаҡ, бер ҡыҙыҡай илап тора. Бигерәк килбәтһеҙ оҙон, ғәфү итегеҙ дип әйтәйек, бер ике метр. Ябыҡ, бер сепрәк-сапраҡ тутырылған бер сетка, не, пакет тора эргәһендә, и фыйла елап тора бит инде. Мин үтеп барышлай ғына, балтаң һыуға төштөмө ни, һылыу нисә елап тораһың, тип кенә үтеп бара инем. Миңә ҡаршы әйтеп, мына һеҙ нитәһегеҙ, миңә ҡайҙа барырға белмәй торам, тигәс мин, нимә булды ул, һин ҡайҙа, нишләп килдең ул, һин ҡайҙан, һин кем ул вообще? Ә һеҙ үҙегеҙ кем, ти беҙгә? Беҙ уҡытыусылар менән ҡайтып барабыҙ, ауылға, тибеҙ инде. Мына мине Стәрлетамаҡтан театр бүлегенең нее, студенты мин, дипломный проект эшләр өсөн беҙгә спектакль ҡуйыр кәрәк, шуны бер айға ебәргәйнеләр. Мине Юлдыбайғамы, Бикбулатҡамы, әллә ҡайҙа ебәргәндәр ҙә, килеп алмағандармы, нимәлер аңлашылмаҫ килеп тыуған инде. Был ҡыҙыҡайға әйтәм бит инде. Әйҙә беҙгә киттек тип, ҡайҙа ул? Мәҡсүт, ә ул ҡайҙа ул? Бөтөн 50 километр, менә беҙ 55-60 километр. Ә мин унда ҡайҙа барам? Беҙ һине урынлаштырабыҙ. Инәй бер табабыҙ тим бит инде. Шунан Нәҡиә апай иҫкә килеп төштө, элекке фельдшер булып эшләгән, бер үҙе генә йәшәй. Аны күптән күргәнем юҡ. Әллә иҫән, әллә юҡ. Килһәк, урыҫ ҡапҡаһы, елле урыҫ ҡапҡаһы. Бүтән яҡта ҡойма юҡ, ярым емерек хәлендә. Мин шунан өр-яңы джинс алып килгәйнем. Шул ҡапҡаны һикереп төшкән ыңғайға ҡаҙауға эләктереп тартып ебәрҙем теге. Теге төгәк вождь Апачи. Ялбыратып теге шаҡыйым бит инде. Нәҡиә апай, асығыҙ әле ишекте, асығыҙ тим. Теге ҡурҡа бер үҙе апай. Мин аны күптән күргәнем юҡ, ул мине, мин Риф ул, Риф тим. Ниндәй Риф ул? Мин дә бейеүсе Риф инде. Асып йөргәне. Моны хатлык кенә инәй менә. Мин бәләкәй, ул шулай. Әти капканы асып бер кызын индердем бит инде мин. Кыз озынмы? Кыз озын, гаймай тегенегә, косякка. Инде дә, шуннан менә инәй ошо һеҙгә квартирага килеп төшереп торабыҙ. Аҡсаһы юҡ инде, ну, түләүһеҙ генә. Ну, әйберҙәрегеҙ ҙә йыуыр, иҙәнегеҙ ҙә ашарға фәлән төшөр. Ну, оло инәй бит инде, мәрхүмә инде. Яра, яра, улым, яра ти. Был ҡыҙыҡай килеп инде лә, хәҙер баштан аяҡтан ошо инәй ҡарай бит тегегә. Быны ҡайҙа һалайым икән ти. Әйтәм, ну, ҡайҙа һалаһығыҙ инде? Ну, бер диван ғәләмәткә һалаһығыҙ инде. Менә бәләкәй генә өй. Шулай итеп, Рим менән беҙ был хәҙер киткәс, китмәй тор әле абзый, тип миңә әйтә. Нимә кәрәк? Миңә хәҙер спектакльгә кеше йыр кәрәк бит. Ә нисә персонаж, нисә роль? Бер 6 кеше кәрәк инде ти инде. Һеҙ уйнайһығыҙмы? Мин әйтәм, уйнағаным юҡ ул спектакльдә, бейеүсе мин. Яра, өйрәтәм мин һеҙҙе ти бит инде. Ярар ата. Шунан Римгә лә роль табылды. Беҙ декорация эшләй башланыҡ хәҙер бының көне-төнө был. Үҙ башығыҙға алып ҡайтҡанһығыҙ икән. Эйе, шунан был әйтә, минең аҡсам да юҡ, ҡағыҙларым да юҡ, миңә теге распечатка эшләргә кәрәк бит инде. Ролдәрҙе таратып бирергә. Беҙ әле һүҙен ятларға ваҡыт та юҡ. Римдең ҡатыны ролдә, беҙҙең ҡоҙаса ролдә, кемдәр генә уйнағандыр. Хәҙер мин бик ҡырыҫ бер олама председательде уйнайым. Миңә шул тиклем роль оҡшамай. Ну, отрицательный роль инде. Ну, ярар инде мин әйтәм, был ҡыҙыҡайҙы поддержать надо. Ул әйтә, миңә еще видеокамера кәрәк ти, төшөрөп. Аныһын ҡайҙан табам? Таптыҡ аныһын да. Бер сыуаштар килеп ҡарап. Спектакль хәҙер эшләп бөттөк, Рим менән сәғәт 3-тә ҡайтабыҙ, теге буралар эшләйбеҙ, буяйбыҙ, ниләрҙе. Рим әллә ҡайҙан рикалар табып бөттө, шаҡы-шоҡо, бысҡылар эшләйбеҙ. Был ҡыҙыҡайҙы поддержать надо. Шунан һуң хәҙер спектакль көнө килеп бөттө, афиша эленде, беҙ килдек хәҙер, әҙерләп, мин һүҙҙәрен иҫләмәйем инде. Нимә эшләргә хәҙер? Мин спектакль уйлаған да кеше түгел. Теге шпаргалкалар һалып ҡуйҙы, ҙур хәрефләп. Иҙәнгәме? Юҡ, өҫтәлгә, теге зрителдәр күренмәй. Йәбештереберәк сыҡтым инде. Үтеп барышлай имеш шуны ҡарап һөйләй була инде. Булмаһа ярар инде. Күренмәй ҙә ул. Кеше алдап булмай икән, оказывается. Былай ҙа ҡаушаңҡырап йөрөйм. Хәҙер бер өҙөгө бара бит инде, минең как раз роль. И был Зилә килен килде, уларҙың да һүҙҙәре бар, диалог. И теге Фирүзә тигән бер ҡоҙаса. Всё, минең самый теге интересный ваҡыты, беҙ 30 минут где-то уйнаныҡ, ә ул бер сәғәттә 20 минутлыҡ спектакль ине ул. Ҡыҙыҡлы ғына спектакль, в принципе. Шунан һуң мин оноттом һүҙҙәрен, всё. Вот ступор. Саҡырып алып, ә халыҡ шығырым зал. Беҙҙең зур бит клуб. Хәҙер саҡырып алып килдем. Зилә килде, эргәлә торалар инде, шунда быҙырайып, нимә, дальше нимә эшләргә белмәй торам бит инде. Кил әле монда тип алдым инде. Быларҙы өсөһөн дә, икәүһен дә ҡосаҡлап алдым да. Ҡыҙҙар, мин әйтәм, мин бер ниндәй һүҙ һөйләп сөйләй алмайым тигәс, хихылдап көлә башланыҡ хәҙер. Бөтәбеҙ ҙә. Халыҡ шул действие бара икән тип уйлай. Ҡул сабалар. Мин әйтәм, әйҙә сығып ҡасайыҡ, мин әйтәм, пока не поздно. Шунан сығып ҡастыҡ беҙ. И хәҙер сыҡты ла, хәҙер беҙҙең бер аппарусы суфлер. Всё, ҡәҙерле тамашасылар, спектакль бөттө. Бер апай инде лә, ә, аҙағы нимә белән бөтә ул? Аҙағы икенсе серия була ул. Ҡайтарып бирҙе. Халыҡ сыҡмай ҙа ҡуя. Үҙ эшмәкәр режиссерҙар спектакль ҡуйғанда роль башҡарыусыларҙы табыуы йылдан йыл ауырлаша бара тип белдерҙе. Бында ҙур ауыл, беҙҙең Күгәрсен ауылы, ҙур татар ауылы бит инде. Халыҡ табып булмай, потому что ни өсөн? Бөтөн ирләр ваҡытыда. Заманасы шундай, шулай бит инде. Ҡатын-ҡыҙ табырға була ул. Ә любой спектакльдә ир-ат күберәк кирәк бит инде. Ҡатын-ҡыҙҙар ир-ат булып уйнай башланы. Ҡатын-ҡыҙҙар ир-ат булып уйнай, алай да бар. Шунан һуң бит инде бер рольне ике кеше уйнай башлаган, уйнаган ваҡытлар да булды мына безнең. Әлдермештән Әлмәндәрне без аны куйдык, мына үзебез куйдык, без аны как раз защита итеп куйдык. Безгә халык театрын биргәннән соң, 3 елдан соң без защитага ана шул Әлмәндәрне әзерләгән идек. Бик уңышлы, бик матур выступать итеп без ул ни белән. Декорациясы бик авыр бит инде аның. Но безгә ул яктан, конечно, авыл халкы бездә основном укытучылар. Безгә нык поддерживать итәләр бит инде. Укытучылардан да әлеге көндә, менә бүгенге көндә безнең мәктәптә 2 укытучы эшли, ир-атлар. Вот. Халык ни юк, ир-атлар юк. Ә булганнары менә шул биш вакыты белән эштә бит инде. Кызлар күп безнең, тоже егетләр юк менә теге. Элекке спектакльләр бит инде гел күп массовый роль бит инде теге. Ул хәзерге элекке ниләр теге спектакльләр ҡараһаң бит инде гел 15-әр кешеләр шулай уйнаған бит инде. Ирләр дә шул бер күп, ҡатын-ҡыҙлар ҙа. Хәҙер ту ике ир кәрәк, я бер ир кәрәк. Шулай ғына теге спектакль уйнарға тырышабыҙ. Башҡа ни театрларҙың ирҙәрен алып тороғоҙ. Юҡ, бирмәйбеҙ, бирмәйбеҙ. Юҡ, алып ҡына тороғоҙ. Ижад ул яныу. Әгәр ҙә һинең йөрәгеңдә осҡон булмаһа, һин ут тоҡандыра алмайһың, башҡаларҙы ла яндыра алмайһың, тип белдерҙе Ейәнсуранан ҡунаҡҡа килеүсе беҙҙең яҡташыбыҙ Нурия апай. Эйе, ул сәхнәгә теге күңелендә әҙерәк ҡорто булған кеше генә сыға. Ә былай, әгәр ҙә ул йөрәгеңдә осҡон булмаһа, башҡаларҙы яндырып булмай. Һәм икенсенән, моғайын, бына Ратмир һымаҡ режиссерҙар, көслө режиссер кәрәк. Көслө тип әйтергә ҡурҡмайым мин. Сөнки бына ижад ул яныу. Яныу. Әгәр ҙә янмайһың икән, һин башҡаларҙы тоҡандыра алмайһың. Бына Ратмир менән күп ваҡыт һөйләшеп ултырғанда саҡ бар. Ҡайһы бер тамашанан кешеләр буш ҡайтып китә. Буш, бына ҡаранлар ҙа ҡайтып китәләр, буш ҡайтып китәләр. Ә кемдер йөгөн, йөк менән ҡайтып китә. Ниндәй йөк? Кемдер үкенес менән, кемдер ниндәйҙер ынтылыш менән, кемдер башҡа тойғо менән. Театрҙан шулай сығырға тейешләр. Буш. Киреһенсә, теге яҡшы энергияны алып ҡайтып китә бит. Шул йөк тигәнем шул бит инде. Эйе, шул йөк менән ҡайтып китә кеше. Шулай ҡайтырға тейеш. Ҡайтмай икән, ул театрҙың мәғәнәһе юҡ. Осрашыу дауамында йыр-моң, ҡыҙыҡлы викторина уйындар, асыҡтан-асыҡ һөйләшеү, фекер алышыу, тәжрибә уртаҡлашыу булды. Театр ул йәшәр ул. Сөнки ошо замандан талабынан халыҡ бары әҙерәк китә башланы. Бына беҙҙең ауыл, үҙебеҙҙең ауылдан әйтәм. Әҙерәк олораҡ быуын кешеләре спектакль һорай ала. Уларға театр кәрәк. Сағыштырма кәрәк уларға ошо заман менән. Йәшләр үҙләре шулар менән ҡуша килә. Ҡарап аңламаған олораҡ кешеләрҙән белешеп инде бик аңламағанларын беҙ бик белмәһәк тә еткерергә тырышабыҙ бит инде. Бына һеҙ дөрөҫ әйттегеҙ бит инде. Халыҡ үҙен уйнай тип, үҙен күрә тип. И һығымты яһай бит инде шулай итеп. Аның тәрбиәләй торған тәьҫире ныҡ халыҡҡа. Йәшләргә әле теге әле төрмәнә ултырып ҡайтҡан кешеләр ҙә бар бит инде арабыҙҙа. Ана бер нисә кеше килеп беҙҙең ауылда, егетләр инде. Ҡарап, халыҡтан рәхмәт әйтеп, яңылышҡан мин заманында тип әйткән кешеләр булды шулай. Театр йәшәй, бар һәм буласаҡ. Яңы технологиялар нисек кенә алға китмәһен, улар артында бушлыҡ икәнен халыҡ яйлап аңлай бара. Шул уҡ ваҡытта заманы артынан ҡалышырға ла ярамай тибеҙ. Ләкин спектаклде телефон йәки телевизор аша ғына ҡарап, уның эстәлегенә, асылына, әһәмиәтенә төшөнөп булмай. Актерҙар биргән йылылыҡ, режиссер уйлаған мәғәнә тамашаға тик тере аралашыу аша ғына бирелә тиһәк хата булмаҫ. Мин үҙем Ейәнсура районы Иҫәнғолда балалар менән эшләйем. Беҙҙә Өлгөлө балалар театры бар. Бөгөнгө осрашыуға саҡырғайнылар. Ихласлыҡ менән килдем. Һәм килгәнемә бер ҙә генә үкенмәйем, сөнки шундай йылылыҡ алдым мин. Һәр бер ағайҙарҙы, апайҙарҙы тыңлап, фәһем алдым үҙемә. Һәм әлбиттә мин үҙем дә тормошҡа йәш булараҡ, яңыса ҡараусы булараҡ үҙемде фекерҙәремде әйттем. Шуға күрә йыйылыш шул тиклем оҡшаны, ойоштороусыларына, көс һалған ойоштороусыларына һәммәһенә лә ихлас күңелдән рәхмәтемде юллайым. Әй, бына ошо һалынған күпер киләсәктә лә түтә таҡыр булып, бергә-бергә проблемаларҙы уртаға һалып, бергә-бергә шуларҙы сисергә булһын. Минең уйлауым буйынса, бына ошо бөгөнгө осрашыу киләсәкле, сөнки бында шундай йылылыҡ ята, бер-береңә ярҙам ҡулы һуҙырҙай шундай тойғо ята. Шуға күрә булһын ине тигән теләктә ҡалам. И тырышасаҡбыҙ шуны киләсәктә эшләргә. Бының иш осрашыуҙар киләсәктә лә уҙғарыласаҡ тип өмөтләнәбеҙ. Театр тормошо, ғөмүмән, мәҙәни мөхит аралашып, ҡатнашып йәшәгәндә симбиоз тыуасаҡ. Ошо ваҡытта ғына оҫталыҡ, тәжрибә артасаҡ һәм байытыласаҡ. Бала саҡтан сәхнәгә ынтылдым. Сәхнәлә сығыш яһау тураһында хыяллана инем. Әлбиттә, хыял икәү ине. Уҡытыусы булыу һәм ижад донъяһы һәр ваҡытта мине ҡыҙыҡһындырҙы. Бәләкәй саҡтан көҙгө алдына баҫып, ролдәр бүлеп, үҙемә роль һайлап, шайтып сығыш яһай инем. Әммә тормошом ижад менән бәйле булманы. Китапханасы булып эшләнем. Китапханасы, ғүмер буйы китапханасы булып эшләһәм дә, сәхнәгә тартылыуым моғайын да шул юлға барыбер алып барып сыҡты. Театрҙың киләсәге бар. Бар, сөнки халҡыбыҙҙың араһында зыялылар бар. Ул зыялылар элек-электән булған, донъя барлыҡҡа килгәндән алып, ил тормошо, ил яҙмышы менән матурлыҡ таратыусы булараҡ зыялылар йәшәгән. Һәм улар бөгөн дә бар, һәм буласаҡ та. Шулай булғас, театрҙа буласаҡ. Бына бөгөн ошо сарала булыу шул тиклем күңелемә матур бер ваҡиға булып уйылып ҡала, туған яғымда булыу һәм үҙемдең бына күңелемдәге матурлыҡ, яҡтылыҡ менән яҡтылыҡты, матурлыҡты өләшеп йәшәүселәр менән бергә ултырыу менән бәхетлемен. Шул дауам итһен. Алдағы көндә, алдағы быуында ла.